nihna pan a pai ni in ah, maithak muakna ci ni in ah, maithak muakna Sia Pau in neihsak ding a, zani khuadosa bawng talpi khat kigo in ah, khatvei kong kikhopna hi a ci peuhmah in ah, hehpihna tawh na omna mun ciat pan nong ding un la, no le no hong kimeisen ding uh le Jesu min tawh kong mena tawh muang ni le buai. Kalsuan mi ta le ka zak ding thute, late le na khempeuhte sungah Topa nangmah Kha Siangtho in hong lam makaih in la, ka zak ding thu manphate tungtawnin milip in Topa nangmah in thupha nong piakna dungzui in kilamdanna thak kigen ka neih theih nadingun nangmah thupha tawh hong tuamsak ta in. Ka hun ka vai khempeuh nangmah kiangah ap in, Jesu ka Pasian nangmah min suangin thu kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Buffalo Zomi Innkuante nasepna le ZCF te nasepna ka muh tak ciangin ah, kong neuvetna zong hi tuan kei in ah, ka upmawh sangin na thupi zaw mahmah uh teh. Upate zong na vaihawm dan uh na kitutuah zia uh. Mangte na bang ci, let state be the state, church be the church a cih bangin ah, kipawlna pen kipawlna, biakna pen biakna cih bang na khen siam mah in ah, mah na khangto ding hi uh teh. Singapore ah zong ka phot laitak un ah, upadi ka bawl laitak un ah, ka zan hah ni uh tam mahmah. Ahi hang tua laitakin ah tu dong mah Singapore mah leitungah a dangte ka simmawh nai tuan lo, ei tak pen hi lai maw. Ken tua constitution bylaw pen ka soi tu lo kimang lai. Tua mah hi laitak tua bangin ah lamen ing. Tua ciangin ah dena sia ai hong gen mah bangin ah, tuhun ciang pen Zomite in khanlawhpi in kikhang lo a, nidangin ah nang tua pawl, kei tua pawl, nang tua khua, kei tua khua ci-in ah, tun tua bang om nawn lo. Lawmte ci-in ah dawi thu kigen ding phialna zong Zomi khat hong dinna le kinga hi. Tua pen i khantohna lianpi. La pen a min nei zaw deuh, a siam zaw deuh min sak ciang zang nop hialhial sam e. lam ciangin ah Buffalo khangnote, Zomite in ah mailamte khatvei Kawlpi ah kusi bawl ning in, music phuai teng hong pai un la, vanleng khat bup sam ning. Halleluiah. Tua khat hi la hoih in ci ei. Zan nitak a chairman pa le tuni a chairman pa a nihna nitak nih tuak chairman semsak in ah. Amen. Pasian hehpihna tawh Kawlpi ah tu laitakin crusade ka bawl uh ciangin mihing 20,000 ciang awltakin hong pai hi. Tu nung mahmah in zong Sia Kap Mau tawh nitak thum crusade bawl in ah mihing 15,000, 20,000 pen Topa'n hong paisak lua mahmah in. Kumpi vai in house ten mi kaikhawm le zan ngah zo loin Pasian nasemte in kaikhawm le 10,000 cih pen nak ol mahmah hi. Tua hi tak ciang i praise and worship board ah i music van ka cih teh, 2007 kum in ah Korea ah Dr. Yonggi Cho te kiangah ka va pai lai in ah, Benny Hinn New York pan a ama vanleng tong leng peuhpeuh in ah, Korea te i Olympic Stadium ah crusade nai khat hun zang ding bekbek in America New York pan ama kupai vanleng tong leng zian in ah hong kahto ziau in, den in ah, den deuh in New York ah om in ka vanleng tawh kong pai a, sermon mante a ciah kik ding ka hi ci-in. Tua bangin mailamte hehpihna tek ah volume tam deuh ei maw bai. Mailamte tua bang lianin Zomite om thei lo ding cih pen ka mitkha Topa'n hong neisak lian mawk hi uh te naute. Mailam ciangin a vanleng khawng tawh i gamah kiciah ding a, kitaisuk kitaito ding a, lungdamna thu kitangko ding a, tu nung kumin kong paina Houston khua ah vanlengpi, vanleng neu lik nga ka mu a, ka min kilehbulhpa EBC pastor pa Sia Khai Pau kiangah, Sia, hih vanlengte bang vai a pai hia ka cih leh, lo kuanna hi a ci. Aw, mihaute lo kuanna vanleng sa ngai leh Topa nasep dingin vanleng kisam hi ci-in ah, tua ni a kipan vanleng neih dingin thu a ngen lian ka hi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Vanleng neih ding thu kingen hi ta hi uh te naute. Sum cin ciang kinei ding lo, a hun cin ciang kinei ding hi. Amen. Tua hi takte tuni in ah ken den in kong pulak ek ek ngam pen, no biakinn nong lam uh tawh ken huh, ko zong huh ding ka cih pen amah. Tu zawh kum 10 teh Zomite pen koi gam koi gam ah teng ta leh hauh cih takin kihau ding hi. Millionaire tampi a piang dingin Topa'n thu ngensak khin ta hi. Tu laitakin mi company ah na sem a, off day i ngah kei a, tu zawh kum 4 kum 5 kum 10 teh ei company ah mi nong sem ding a, Nipi ni Sani ni off day pia ziahziah ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi takte tu tungin Buffalo a om Zomite kiangah kong tun teh, kupai inn nei kuamah na om nai lo hi teh. Kong pai kik teh inn nei pawlkhat om ta ding hi ci-in thu ngen ka hi hi. Amen. Hi mai, Topa'n ah inn thupha hong pia hen a ci teng teh, khut lap a ci teng lap ding ka cih leh ding maw? A ding masa leh ding nunung, lap masa lap nunung, thupha hong kibang het lo ding hi maw? Mawtaw ka cih leh na deih leh na deih bangin accident na pian la, upna tawh na la ziahziah in, bang ziah leh tapilawh nuntakna pen upna hi. Upna hi. Vantung gam upna tawh tun sawmte, leitung upna tawh nungta ding Topa hong deih hi. America gam sungah inn hoih mahmah hong pia hen a ci teng, khut lap. Hei! Na pia kik, koi, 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 i lap dan man nai kei. A lam, a ci kai tam lua. A lap kawm a, amen a ci leh ci lo, thupha kibang lo lai ding maw? Topa na sawn lo in ah, inn hoih mahmah hong pia teng, khut lap. Amen. Tun, na pia kik, inn taktak nei ding takte, tut tawh kingah lo thei lai hi. Pasian in a sawn lo in ah, inn hoih mahmah hong pia teng, Halleluiah. Hei, ka mena tuking. Ute naute, Topa'n ka innkuan ka mun mawtaw hong pia teng, khut lap. Halleluiah. Tua amen a ci masate ngah masa lai ding hi. Tua ci pen zi na man ngah masa lai ding hi. Tua lap teh inn neih nading a saza na piapia na hi hi. Saza pia na hih manin kizom cihna hi pai ute naute. Saza i piak peuhmah ei tawh kizom cihna hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa'n inn nei lote inn thupha hong pia ta hen. Amen. Topa'n nasep gina a nei lote nasep gina hong guan ta hen. Amen. Tu zawh sawt loin mailam teh company lianpipi a nei dingin ah company a nasemte loin company neinu neipa hi ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Mailam teh kei a kipan ka suan ka khakte Leitungah mi hausa zia in ah millionaire kihel hen a ciangin pulak. Halleluiah. Topa khut beng ni, khut beng ni, kisa na, kisa na. Nak tun ding hi ven. Kong gen man a hong tung ding hi lo, a tung dingte Topa in hong gensak hi. Amen. I ot zuahzuah man a Pasian a lungdam hi lo napi in, i lungdam man a ki-awng ahi hi. I an nek man a a kinungta hi lo napi in, i nuntak man a an kine hi. Ute naute, ka gen man a piang hi kei. A piang ding thu hong gensak Topa hi. A piang ding thu Lai Siangtho bukpi en lehang, Pasian in gam khat peuh a kikhel dingte kumpite hilh masa lo hi. Ama nasemte hilh masa hi. Guah zuk ding le zuk loh ding, kial tun ding le kial tun loh ding, zalet ding le zakhan ding, kumpi suah ding le suah loh dingte pen Topa in a nasemte hilh masa tek hi. Tua a nasemte pulak kammal a um ngamte tua vangliatna Topa in tungsak hi. Tuni in hong kipulak kammalte na um miatmiat in na khang hong kilamdang ding hi. Na khang hong kilamdang tek ding hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian in a vangliatna tawh hong tuamkip ciat ta hen. Tena hong tungpak sakampa Lian Tawngte cih koi lai pan a hei pen hong ding sung leh. Ka laisai khut beng ding ne, ute naute khut beng ding ne, na sia lo, na sia lo. A dang lai maw, ka lai, ka lai. Na min uh gen hon mah. Suta. Oh, Suta maw. Na sia sa ve. Lungdam ve, lungdam ve. Nuam hang e. Tuni in ah lungdam hang in. Buffalo a Zomite pen kei ka gal zakna kiau ah ahi bang pi ding a tuat lo mah hi. Dena siamang kop cin kina a thil thial lel ding a, a lukhat pha mahmah ding dan a kong ngaihsut hi. A Pasian it tung teng khol lo lel dingin, kawm hong kikhawm khol lo dingin hong nimnem ding a kong tuat bawl hi ven. Na tua ci dek kei mawk uh cin. Na nasia pha mahmah uh cin. Hih America gam a om Zomite omna tu nung kumin mun 27 sik ing in. Tu tungte mun 30 bang sik ning in. Hih lai a gukna kong sikna hih panin mun 20 val sik lai ning in. Na thupitna uh, Zomi Innkuante makaihna tawh i Khuado pawi bawlna i thupitna, ZCF makaihna tawh biakpiakna i neihna i thupitna, na hanciamna, na kipumkhatna uh, Pasian na itna uh, i minam na khualna na veina uh, siate, upa, makaite, pawlpi mi, mi kim khempeuh in na nuntakna khuasakna uh ka muh ciang thupi hong sa hi. Ka lung zong dam hi. Hin gimnam zong kisa hi. Tu tungin a sak pan khang pan a hong pai Canada pan Sia Khupte innkuan a kipan, Tuisang tung hiah Sia Kap Suan Pau a kici, Reverend Kap Suan Pau. Tang khat in ah, 96 kum hi zaw inteh, Bangalore ah MTh ka kah lai in ah, sum kisam mahmah in tua takin ah, sum zong ngen loin lai khak le dollar 10 lai sungah thuna hong tun vel ka khek le India sum 420 a pha lian. Tuma kum 15 hun lai-a hong khak pen tuni dong mangngilh nai lo hi. Piakkhiatna i piakte a piaten mangngilh dingah a sangten kimangngilh ngei lo hi. Sia Do Kham tuni dong ka mangngilh theih lohna hang pen 91 kum a Delhi ah Lai Siangtho sang ka kah lai-a 50 lai sungah hong khak zenzen kha ahih manin Sia Do Kham peuhmah i langah kei a pan sawm ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh aman hong piak man mangngilh ngei, mangngilh. Khatvei ka gen leh aman phawk nawn lo. Bang hang, kum 20 pha ta hi. A sangten kimangngilh ngei lo hi. Tua mah bangin ute naute, kei zong lungdamna thu tangko in Khamtungah Simnuai gam mualah a kum 10 val tham bang zinin vakin Topa itna thu genin, khitui luangin Topa mai-ah na semin ka om pen, ken mi khempeuh va phawk zo lo hi taleng, ka zinzin ka vahvahna ah, Sia aw, ko khua nong pai lai, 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 cih tawh lungdamna thu hong kipulakna ka zak teh, ute naute, ka hu ka zat lam ka mangngilh hi hang. Hu a sangten Topa itna na mangngilh nawn lo hi. Amen. Tua ahih manin tu-in ah hih tutung kong zinna khempeuh bangah, zani ka gensa mah bangin ka mel theih loh lawmlawm America gam sungah Zomi nak tawm pha mahmah hi. Hong thei lo lah tawm in cin, ken zong ka theih loh nak tawm mahmah lel hi. Bang hang hiam cih leh hih taka America Zomite kiang mi ka lungdamna thu tangko hong pai kha hi kei a, hih lai kong pai ma-in kum 20 bang Zogam ah zin khin ka hih manin, tua taka ka thunget saksak teng mah hih lam na tung hi lel hi. Tua taka thupha kipiapia teng mah hih lam na tung hi lel hi. A khua a khua pawlpite dan om loin khuazang bup gawm a crusade ka bawlbawlna mun teng mah tunin mu kik ka hih man ka lungdam mahmah hi. Pasian in a lamdangin na hong semin, tu nungin Tungzang ah Khuazang bup crusade bawlin ka va zin a, February kha in ah papi khat hong pai in, Sia aw, ka tapa in den in ah hong hopih in ah, ka tapa in den in ah Amarillo, Texas pan hong hopih in, tua Sia Pau Khai pen an na nekpih un. Tu nungin America hong pai a, tui hong phum pa hi, hong ci hi ci mawk. Amarillo, Texas ah hong piangthak ka tui phum pa pen Tungzang ah a pate na om in ah, kei bang kithei lo zenzen hi. Ka tui phum lai amah sau ta buang in ah, bathroom ah tui phum ka hih ciang khen nia ka suah hi. A lu lam phum masa, tuate tu to sa a khe lam phum suk. Tu tung zong ute naute, Pasian itna a sang gupna a ngah mi thum tui phum khin ta in ah, nau min zong nau thak zong hap in, inn thak zong hong to in, Topa in lungdamna thu puaksak a venin, lungdamna gospel sungah Topa in thupha koih hi. Lungdamna gospel ah Topa in mawtaw thupha zong koih hi. Lungdamna gospel ah Topa in ah suan le khak thupha zong koih hi. Lungdamna gospel sungah Topa in zakhanna thupha zong koih hi. Tua ahih man thopi pen meima tum nei peuh leng pheisa piak bul uh a hong pai lel bang dan in ah, Topa lungdamna gospel a omna mun ah Topa in thupha pia hi. Tua ahih man ute naute, tu tungah suan le khak nei lo a thu a ngen a ngikhakte na lunghimawh kei un. Tu nung kum in ah Chicago a sanggamnu San Lun, amah zong suan le khak nei nawn ngei ding kilamen nawn loin, tua leh Topa in thunget ding nakpi takin hong hilh ahih manin thu kingen in, tu nung kal in na suak a tapa na nei in ah, zanin hong hopih in, Sia aw, nong tun kal lak ding kingak na hi, nau min phuak ding nei ta hi, ci ta hi. Ute naute, Topa in na a septe maw, mihing lam pan hi zo nawn kei na cih teh Topa in tuate pawl nopsa ciauciau pan hi. Lamet lamet bei khawng ah i om thilthel khawng pen Topa in a dan ding a kipan hi, a kithawi a hong koih pan hi. Tua hi tak tunin zong nong pulak loh hang, na haksatna uh, haksatna nei lo kuamah hi lai, tu khat om lo hi uh teh. Tua na haksatna pen nisim a zing a nitak a kitangsam lote zong haksatna nei uh hi. A cidamte haksatna nei uh a dang a om. Pilna neite haksatna nei uh a dang a om. Ahi zong tunin i haksatna kibang lo ding a, tua khempeuh tunin ah i Topa Jesu in zawhpih ding hi. Halleluiah. Hong zawhpih ngiat ding. Tua hi takte tun Zomite pen i kam limlim pan a pau sia zang nam, phuisam a zang nam, i pianna kipan a i nute in a sisukin pulsin ai kamin thanin cia hong phuisam a, a si lo teng a cian lai hi hangin. Tua hi takte i kam limlim pan thupha a pulak ngam ngei lo, hauh nading thu a gen ngei lo, pil nading thu a gen ngei lo, huansak huankhang a gamvak sun leng zong koi lai pai ding na hia ci-in a sa beng ding kim lai pa mah cia gamvak ding, sa man ding a ciam leh nang pau sia cia hong pai kei uh a ci liante hi hang a. Tun lungdamna gospel thu i san takte ute naute, i kam pan i mailam thu ding gen liahliah ta hi hang. Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh na lungsim tawh na deihna Topa in thei, na kam a na pulak Topa in hong pia ding hi ci mawk hi. Tua hi tak tun Topa hoih hi, kei a dingin, kei a dingin. Thum vei, thum vei ta la ding ni. Hai leh ken Topa hoih ci ding nang, kei a dingin, kei a dingin. Nih vei ta ci ni maw. Hai leh na la liahliah un maw, na la liahliah un maw. Sisukin ci sang hoih zaw hi aw. La liahliah un aw. Na kam mahmah kek in aw, hih tek tuk ken aw. Mi na gen siat tak na kam lian buakbuak peuhmah hi maw, na kek aw maw. Tedim a Sia Pum Nang in ah Zomi nupite, papite ngaihsun dih ve vua, Mangkangte in a zite pasalte, ka khuaizu aw, my honey a cih ngutngut hang, Zomite in ka kunai aw, ka kunai aw ci hi. Nupite in kunai tang khat a peh khat zawh loh hang, a pasalte vahgal in aktui tang khat gawm ngah zo hi ci hi. Tua ahih man i kam kek ding hi hang ute naute. Hai leh, Topa hoih hi. Kei a dingin, kei a dingin. Tun ka innkuan a dingin. Topa hoih hi. Ka innkuan a dingin, ka innkuan a dingin. Ka nasepna dingin. Topa hoih hi. Ka nasepna dingin, ka nasepna dingin. Zomite a dingin. Topa hoih hi. Zomite a dingin, Zomite a dingin. Ka mailam a dingin. Topa hoih hi. Ka mailam a dingin, ka mailam a dingin. Halleluiah. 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 Amen. Na piak kawm a khut na lap leh na thupha manlang ding. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa in hong damsak ta hen. Amen. Topa in la, mi nih tak hun na lel inla, nui hiuhiau inla, mi hampha na hi, na kici et phot dih uh. Nui hiuhiau. Ko te hong mai sung ding na mi lo hi. Na min bang a hia, cin ei pen min lian ni nangawn, ni nih bang a sin hong phot te hi a. Zomite pen i zekai dan mahmah laih ding ka cihna ah, an ne ve, dei nai khang e, ne o, a mawk kei e, ne, ne pong le ngai ve maw cia a khawl thei nawn lo. Sawl khat a lah ut lo, ne vak lak le la kaih zawm nawn lo. Zomite pen a thak khat peuhpeuh a lau, a lui hoih lo khempeuh tawh nop a sa. Ute naute, beel khawng a nih nih neng le vok an beel, a siangtho le aksa beel. Na nuntakna khawng maw na hih ning neng, na nih ning neng le vok an beel ding. Tua ahih manin tuni-in ah hih suang pen tu nunga Jerusalem ka pai lai-a Karmel mual pana Topa'n hopih in ah, hih Karmel muala Elijah tung ka piak gualzawhna suang la inla, na mite upna tawh lawngsak lecin, hih suang pana upna tawh a lawnna uh tungtawnin Topa gualzawhna mu ding uh hi ci-in Topa'n hopih hi a ci. Den lam ciangin hun hong Topa'n kul a sak leng lawngsak ding, a sak kei leng kong la hang lawngsak ding tuan lo hi. Kul a sak leh hi bek hi tua pen. Ai leh nuam a ngei. Tuni tak hun khat nei lai ning. Tuni tak pen ei pen i lungdam ta le zong Zomite lelh mahmah lungdam kohna, zawh mahmah gensiatna. Ni thang pia ta kei leh ni gensiat pen i huh zawhna tan hong tek in ah, ai ha, ni tha hong kipia kei ta leh pahtawi lampang a lel namte hi a. Mangkangte thusim kai ci kankante a pil sia sua zong hi kei ve aw. A hau beba zong hi kei ve aw. Amau na khat peuhpeuh positive ngaihsutna nei in ah, pahtawina lamsang thupi sak peuhmah amau khang hen an mawk hi. Ei peuhmah pen naupang pau thei ciauciau ding khat pen tua bang pau tawh kisuk pai cianga i pahtawi lamsang haksa sa ahih manin i minam a khantoh nading manlang het lo mawk hi. Tun kei bang kei nuntakna ka sinkhek ngiat pen a hanciam teltal pen kipahtawina lamtang sang mate, word of appreciation lamsang peuh hanciam dingin, accusation lam, ahih kei leh langbawl, galbawl, ahih kei leh negative ngaihsutna peuhmah tawmsak mahmah lehang, leitungah mi khangtote 90% te pen a ngaihsutna uh positive ngaihsutna neite na khangto mawk uh hi. Ahih teh tup namte khangto thei lo hi. Tua ahih man tuni-in ute naute, hih kha thu sungah zong tua hi mawk hi. Nidangin Zomite kipumkhat thei mahmah lo hi a. Ahi hang tun takte lamdang. Kawlpi ah biakinn 42 om hi ei kampau. Ko kinak pumkhat lua kigen zo lo. Biakinn 42 om in kipumkhat lua. Khawmpi om, mihing 12,000, nitak crusade kipai miaimiai. Kua pawlpi, kua pawlpi ci om nawn loin lungdamna thu tangko khawm ziahziah in ah, bang hang hiam cih leh i kibat lohna teng gen leng leitung ei nangawn ei le ei kilem lo hi hang. I kibatna teng gen lehang i kilempih ding mi nak tam peuhmah hi. Ei le ei nangawn kilem lo ka cih takteh i khei paina a tuam, i khut i sem nupa tuam, i lungsim i paina a tuam, i pumpi paina a tuam. Innkuan khat nangawn ah meh-al duh om, meh-al lo duh om, nak buai. Kilem lohna teng, kibat lohna teng gengen leng a kibang om lo. Ahi hang i kibatna teng gen lehang i kilem khop nading nak tam lua hi. Tua ahih man tuni-in ah bangmah hi ta leh mainawt in ah i hanciam ding. Tua hong gen thupha nuam ing. Tangvalte aw, tangvalte aw, ahih theih leh zi na zon uh ciangin Pasian a it a zahtak Zomi numei na zong un. Ka sanggam numei giat ka nei a, nidangin ah ka sanggam numei giat teng ka sam a khatvei interview pi khat ka bawl hi. Sanggam numeite aw, na pasal dingte uh pen hau lua kisa a dai len sim a suai tawn khat tah leng liang zongin a pianthak kei leh ka deih kei hi. Zawng lua kisa na dai len sim ciangkang nih tah leng liang zongin a a pianthak nak leh ka deih hi. Bang hiam cih leh leitungah nupa khat nih thum ci-a a sikhawm tuni dong mi ka theih tam het lo hi. Tua ahih man leitung khang khat i nuntak sungah Pasian it kawmsa a, i nupa khawng a thu ngen khawm lingling a, biakinn khawng tung khawm liailiai khawng i muh teh, hih pen nak etlawm le nak nop lua ahih manin ah, piangthak lo zi, piangthak lo pasal peuhmah lungua nei kei un cih pen ka sanggam numei giat teng ka vaikhak hi. Amen. Tuni zong khatvei Paul cih dan le ka hong ci in ka hong ci kik hi a cih bang dan in ah, tangvalte, zi piangthak lo a neih sawm nam vua leh khual un. Zingteh vokkuang sung khawng khia ding hi, zi piangthak lo ten. Zogam ka zinna ah nupa kilai li na om in ah, a lawmnu in a lawmpa gawl a manin khesukin vokkuang sung tusuk hi. Khatte kilai leuleu in ah, a lawmnu in temta manin a lawmpa dawt ding a um le a lawmpa lupna nuai a bu. Lupna nuai pan a lawmnu in nong ap le hong pai khe a cih le a lawmpa lupna nuai pan a cia aw. Om lai hi. Tua ahih manin ute naute, pianthak i cih teh heh thei lo hi kei aw, Pasian tate pen heh thei, a hiang kisik thei, kimaisak thei. Halleluiah. Heh thei, ko zong ka nupa uh ah, ka lawmnu zong Pasian nasem pastor mah hi, kei zong pastor mah hi. Ka kiten zong kum 14 pha hi. Nih vei khawng kinuak liau lo khin ung. A hiang kisik thei hi. Den teng kinuakna vai hong gen to ni, hun a lemlem aw. Tua hen, tangvalte tung vaikhakna. Nungakte tung tua bangmah. Pasal piangthak lo khawng hong ngaih bawl huthutte khawng pen a takin ci leng hong ngai hi dek lo, hong duh hi. Cihna ciapteh ding, hong duh. Nungakte, hong duh hiam, hih pan hong ngai hiam, hong it taktak hiam cih na tel lohpi un, kuamah peuhmah tawh kiteng kei uh. Biakinn na tunpih loh ding mi khat pen na gawl dingin suai hong oksak sawm ahi zongin ut kei in, nang pen sila bang hong bawl ding uh hi. Sila bang. Lawmten inn sung i cih khawng bang hangah ki-ut ahi inn ci leh, inn ah i za lian a ciah tung ci leh. Inn ah i za lian hi pen. Tua ahih manin ah, tuni in ah, tun zin, tun kei bang khualzin tam ka hih ciangin, i zin nak leh inn sung mah kiom thei lo, inn bang a i om sawm leh zin lo ding na lai. Tun mi in ah, tun no zin leh leng nop thei mahmah hi. A hiang inn ah om leng, kei zong inn ah om, kei inn ah om pai leu cin. Kei khat, kei dan khat ah kei ngom ding ka hi ve. Hih takah hun awng ngah mahmah, no na ngah loh mah bangin Kawl hong pai leu cin kei zong hun awng a ngah het lo mi ka hi hi. Ka inn ah hong hawh dingte in phone hong set khol kei leh hong tuak pen za nih le khat kan om lo ding hi. Nasep, Pasian hehpihna tawh i minam sung nasepna, Pasian nasepna, nasep hau, Topa'n hausak mahmah ahih manin ah, inn ah hong pai sunsun hong tuak om lo a, phone set khol tangtang kei leh hong tuak lo ding hi. Dena kong gen mah bangin a zenzen in Kawl nong pai vua leh tuni hong pai teng pen vanleng khawng tawh Kawlpi nong ciah ding vua leh phone hong set leu cin, ka phone number pen 0949291972 hi in ah, hong set leu cin vanleng kuan ah Topa hong piak mawtaw tawh vanleng kuan ah hong dawn lian ding hi. Hih takah no mawtaw mi kim in na zat uh pen a nopna om lo in, Kawlpi a maw vanleng kuan mah mawtaw thum khawng kithu lak ah ei a a pa pen nuam hi. Nuam deuh sia hi ei. Kilang vovo peuhmah hi ei. Nasia peuhmah hi ei. Tua hi takteh mailam ciang hehpihna tawh ka email pen paukhai@gmail.com hi in ah, hih America gam sung ahi zongin, inn ah ka ciah ciang ahi zongin, innkuan vai, mimal vai, haksatna vai khat peuhpeuh nei a, thunget a lunggulh, thapiak a lunggulh na om vua leh ka email paukhai@gmail.com ahi zongin, ka phone hih takah dena hong kigen, America gam sungah phone pen 850-696-3490 ah hong ho unla. Tunung kumin zong tua bangin ka gen leh pasal khat na dong tuak lianin a hong gen kei ning in, cihmawhna a tawp na tung lian hi. Zingsang nai 4 in phone ging teutau lianin phone manin ka ho leh, Sia aw, ka lampi tua ciang i tai thu ka sai cin ah phone sungah thu ngetsak in, a thai ciang Pasian lamsakna ngah lian a, a nuntakna tua om kei leh a bei ding sin na hi hi. Topan tua bangin ah phone nangawn tawh zong a hun hun a hong sepsak ciauciau pen ka lungdam peuhmah hi. Tua ahih manin den a kong gen email ah zongin phone sung ahi zongin ah kitangsam na om vua leh, haksatna khatpeuh om vua leh, thu ngetsak in ci ahi zongin, thapiakna khatpeuh ki-contact thei hi cih kong gen nuam ing. A zenzen in mailamte Kawlgam hong den a ka cih hong ciah a, nong gen kholh kei vua, ken na vekun na maitang uh tun ka lutna hang i min a vekin kithei khin lo. Ko mi mai a ding munte pen mi in i min hong lut ngah zaw in, en mi pen kithei siang lo ahih manin, a zenzen Kawlgam ah tu zawh kum 4 kum 5 takteh na ut ut hong ciah ding vive na hih manun ah, tua tak ciang vai kisam om leh i thu za ding hi hang. Kawlgam lam peuhmah bel ken tavuan hong la zo mahmah ding hi. Pasian hehpihna tawh hun zang nuam nang vua le zong i ngah ding, tak ciangin vai khat peuhpeuh om le zong tua takah kivaihawm thei hi. Hih lamah no zong tavuan la zo na te kong Kawlgam ah tavuan hong la zo kul ding hi. In i tavuan beh cih tek a kul hi ta hi cih tua zong gen nuam ing maw. In tua hi gen nuam hang. Hai leh Philippi a lian 1 a neu 20 cim ni. Ka si a ka hing zongin, hong zui vua hehpihna tawh thupi lua. Ka si a ka hing zongin, a diakdiakin, tu-a kipanin, a tawntungin, midangte in Khazih a phat theih nadingun, lungsim hatna a neih theih nadingun, ka lungsim le ka pumpi tawh keima tavuan ka lelh het loh nading ka deihdeih, ka tuptup ahi hi. Bang hang hiam cih leh Khazih ading bekin a nungta ka hi a, si ta leng zong kei adingin hoih zaw sem lai hi. Ute naute, thulu khat hong vawh ingin, Pasian lungtuak nuntakna cih thulu tawh gen nuam ing. Pasian lungtuak nuntakna. I pate lungtang i tuah zong nuam hi. I tate lungtang i tuah zong nuam hi. I boss-te lungtang i tuah zong nuam hi. I pasal lungtang tuak leng zong nuam, i zi lungtang tuak leng zong nuam, i u i nau lungtang tuak leng zong nuam hi. I makaite lungtang tuak leng zong nuam hi. Tua khempeuh sang a thupi zaw i tuah ding pen Jesu lungtang hi. Jesu lungtang hi. Zukham a kiman nading om nawn lo a, lamgei khawng a tangguak a a om keite khawng pen Topa lungtang tuah hong kipat uh takteh, nektaih tawh coat tawh kizem zilzial a hong vak, hong vak mi tampi ka muh ciang, Jesu bel hong puah nuam peuh le hong puah zo pa hi hi. Ka khua vua khat pan, kei bel piat lo mahmah ahih manin, Topa leivui pana hong laptoh ka hi kei a, leivui pana hong lottoh ka hi hi. A lap dingin pen sau vei gamla tu kei lo ning ci hi. Hong lottoh hi. Zogam sungah nasepna sungah dawi, bia, lawki, mihing 60 val vilvel in phiatna ka va nei hi. Dawi siampu nih, Tuimang siampu pa Pu Thian Za Go, Kaptel siampu pa Pu Neng Za Nan, dawi siampi nih in va phiatin ka va tuiphum a, ka lungdam dan, ka lungdam dan kigen thei lo hi. Topan Zogam ah Zomite itna veina lainatna nang neisak ahih manin, 82 kum a ka pianthak a kipan tuni dong khitui luangin Topan i mite adingin ah hong kapsak mawk hi. 82 pan tuni dong peuhmah ka lungdam dan pen piangthak zel, nungtawh zel, piangthak zel, nungtawh zel, piangthak zel, nungtawh zel cih peuhmah om loin, tuni dong kum 29 sung Jesu in ama khut tawh hong len a hong tonpih suak pen ka lungdam peuhmah hi. Abraham themkhat a ihmut khelhkhak manin Israel mite in tuahsiatna ngah uh hi. Piangthak tampi tak i mengmet khak manin i ma tampi tak bing thei hi. Topa in hong sak pen 87 kum hi. Ka pa pen tau lenga tapidaw suak masa pente lakah khat a na kihel in, ka nu pen suangsanga tapidaw suak masate lakah khat a na kihel in, ka nu i a pa ka pu in ka nu tapidaw a suah ciang inn pan hawlkheh dingin thukhensakna na pia uh hi. Ka nu pen a khut lam, a khut a veilam a zaw nilnel hi-in, kum khat lang a phak a, a sanggam a u nun pua dingah a banah a mat le a thagui a tat. Khut zaw nu ci-a khuasung ah a lawm a gualte mai-ah maizumin a maineu mahmah, suan le khak pasal nei thei ngei lo ding nu hi ci-a a na kineu se, a na maizum ka nu hi. Kum 12 a phak kum in ah gamlai siapa Sia Khat Khua Gin, Reverend Khat Khua Gin a kici pa hong vak to in 46 kum in ah a vah toh teh ka nun ka gal mu hi in ka va delh to ci. Ka pu pen dawi siam pu hi lai hi tu lai in ah ka va delh to leh, Pa aw, nang pen Topa Jesu a cih na hiam ka va ci to ci maw. Kei Topa Jesu hi peuhmah keng, Khat Khua Gin gamlaite hi. Tua nang koi la pai ding hiam ka cih leh, Saipi mual a pai ding hi. Tuni pen laltah tam ding ka hi hong ci ci. Cik ciang ciah ding hiam ci-in ah, mai ni lai ni hong ciah ding ci-in ah. Tua leh sia aw, ka pate lo kuan kalin koi nong bangin a nong singin ka ci ci. Ka pa ka nu in tua ka an vak ding lam thei le kei pen hong that nuam lian ding hi ci. Tua leh a ni lai ni teh ka pa teng, ka pate ka lo kuan khit. Ka nu in a gualno khat ka ko hi in, ka bawl hi in, a minsan ka koih. Siapa lamgei ka pang, hong pai suk teh, ka sam in, inn ah an ka vak hi in. Siapa in zong, aw, lungdam lua mahmah ahih manin thu hong ngetsak a, tua ni kipan Jesu ka khantawnin zuih ding ka khentat ni hi. Kum 12 a phak kum in ah ka nu zong tapidaw na suak ding a, ka pu in ah a theih teh, a zuk a kithoihna sa khawng ka nu in ne nawn lo ta. Mawk ahih ciang ka pu in thei ta. Khatvei sam, ka tanu, ka tanu aw, nang khut zaw nu, mi poi nu in bang ci-a na pa biakna hong susia dia kipan na sanggamte numei pasal in kuan mat, khut kim khe kimte hong nawngkaisak lo a, bang hang nang na pa upna hong sut den nang kipan khel ding maw, khel lo ding? A cih teh ka nu in, pa, khel zo lo ding hi. Tua leh ka pu in ngaihsun, heh suak lua mahmah ciang a, ka pu in, ka pu no tawh khatvei na kikum in, hih tanu pen